Teman-temanku semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-temanku semuanya, bagaimana kabar kawan-kawanku semuanya hari ini? Mudah-mudahan sehat dan sehat selalu teman-temanku ya. Nah teman-teman, jadi seperti yang saya janjikan kepada teman-temanku semuanya yang sudah lama itu, teman-teman, saya itu mau masang ini teman-teman. Sekarang alhamdulillah sudah jadi. Saya itu mau pasang stang mesin teman-teman. Ini ya, dia di bawah nih teman-teman, stang mesinnya. Dan saya itu mau pasangi perahu saya itu mesin ketingting teman-teman. Mesinnya itu alhamdulillah mesin bekas juga yang saya beli. Kita sesuaikan dengan kantong teman-teman ya. Tapi alhamdulillah mesinnya itu teman-teman sudah saya servis. Dan ini teman-teman saya sudah tes ukur sebelumnya. Maksudnya sudah mengukurnya, dan ini semuanya saya buat di rumah teman-teman. Karena kalau alat kita bawa ke sini teman-teman, listrik tak ada teman-teman. Teman-temanku semuanya, ini kayaknya kurang, ini mau dikikis sedikit teman-teman supaya rapat ke atas. Nah, ini stangnya seperti ini teman-teman. Nah, ini di sebelah sana. Oke teman-teman, nanti ini baut teman-teman, ini di sebelah sini ini baut teman-teman, di sebelah sana pun sama. Oke teman-teman. Teman-temanku semuanya, kayaknya ini teman-teman kita harus bawa pulang ke rumah ininya untuk ngebor ini. Kalau pakai bor ini dia nggak mampu ngebor kayunya teman-teman. Tadi yang satu mampu teman-teman, yang sebelahnya nggak mampu teman-teman, padahal nggak lobet teman-teman. Nih nggak lobet teman-teman, tapi dia nggak mampu. Oke teman-temanku semuanya, kita bor di rumah ini. Oke, kita lanjut dulu pulang teman-teman. Mungkin besoklah baru rampung ini teman-temanku ya. Oke. Nah, oke teman-temanku semuanya, kita pasang sekarang ininya teman-teman, pondasinya. Karena kemarin itu terbengkalai gara-gara mata bornya kekecilan dan bornya juga nggak mampu. Oke, lanjut teman-teman.
teman-teman. Nah, fungsinya ini muter-muter ini teman-teman. Nah, Oke. Nah teman-teman, sekarang kita ini apa? Kita tes jalan ya teman-teman. Kita pasang long tailnya, terus kita coba-coba keluar teman-teman. Di luar itu ombaknya agak-agak gede, tapi nggak apa-apa lah, kita coba-coba aja teman-teman ya. Saya penasaran, pengen sekali mencobanya teman-teman. Oke, lanjut. Oke cuy, kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Oh cuy, berat juga cuy. Wes. Teman-teman, ini dia nih mesinnya ini. Nah, dan mesin anunya tuh baling-balingnya di belakang sudah kandas teman-teman, dan saya sudah di parkiran perahu ini teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, saya nggak bisa terlalu laju teman-teman saat di luar karena ombaknya itu kencang teman-teman. Saya bakalan basah, mesinnya pun bakalan basah teman-teman kalau kita paksakan. Nah, alhamdulillah teman-temanku semuanya. Wow, hasil rancangan kita itu berhasil teman-teman, tak ada guncangan sama sekali dan perjalanannya itu mulus. Pas tadi itu saya naikkan gasnya pas ini teman-teman, pas keluar dari muara. Nah, di muaranya itu pun banyak orang, banyak ini teman-teman pencari kerang, jadi saya nggak terlalu ke dalam karena banyak pencari tiram teman-teman. Apalagi ini saya lagi belajar untuk mengemudikan mesin ini teman-teman. Ternyata pas dikemudikan itu agak-agak melawan juga teman-teman. Ya begitulah teman-temanku semuanya, luar biasa. Pengalaman pertama teman-teman mengemudi mesin ini teman-teman, mesin ketinting di perahu seperti ini teman-teman. Dan luar biasa teman-teman. Laju itu teman-teman. Apalagi ini kalau kita mau pergi mancing, luar biasa itu teman-teman. Nah, oke teman-temanku semuanya, mungkin di lain waktu saya bakalan review mesin ini. Ini adalah mesin murah teman-teman, mesin bekas yang saya beli. Oke teman-temanku semuanya, jadi cukup sampai di sini dulu ya video saya hari ini. Saksikan video saya selanjutnya review mesin ini. Oke coy, mantap dan sehat selalu untuk kawan-kawanku semuanya.